Neme kaunti ya Kisii nigo ekiombe kie uongozi wa utu kurua se ward ya Tabaka kianyarire kobe gwasokia se miaka imenge na kwene kiabuna kianyarire kobe kwena na amaigerio gochia ase abamenyewe kaunti ya Kisii na bayigo chi kaunti chiri chietana ina sekerenga yokoba atemia igore chimbwa chia mwanya bantu anene gatia bo chiria chio kwena na obokonyi ritukoria rero nigo ekiombe kio sababu hata nibe ekiombe kibanyara koba bagotwara egeikaro bene imeyo mochi obosonga somo bogani oyo mase banyara koba kwanera amange alia anena nyare koba gagukuna egesaku kelia kyomogusi gati yabo chimbwa chimbe cyogosara omwane nyaroka chinga kibune chichemeyega Yesu guko nigo banyara koba kugikelia chimbwe cyo nagoteba bono nigo chigwena tatoba chibe chigo tuterware nigo muri kyo itonde mo Steven nyara koba wikira na somo yego yo nabo igo twariganiria oroboti rokobatia. Koruo mwaka wechiri 2014 nige kiombe gikorwa nsemo ya Tabaka South Mogirango kiabere kigotware emerobere yogosomia abantu mono asamangana yogosiro bo mwanya abantu rero imeabosongo niga basubati abwatani be kiombe kibatwara maigeria bene yuko basemia kobe byorokererie biyase binyoro asiri tukulia rere twachirega asenginji ukuinyurani Una tuwenete gutenena chinga checho na mono chinga kiechi chisuku chinga kiechiga abana baitu barenka chinga kiechiga twensi abantu bonsi bagocha kasenginje holiday uongozi wa utu noborai bu obomwanya bantu amona oboremu ase chimbwa nebikorwa byaitu no gatebanga abarai nigo babwenerete batware chimbwa gete chobo mwanya bantu na hindi chimbwa echo chirorekane ase bikoro byabo amone chimbwa chiabo na moroke gimatwacha gukwanira ebintu bigendere tase kenyoro ibinyoro byaitu gusi gati yamangane kiombe kigeicanira namangana arengeto kungusana na imechi nyoma mune chisegi chiegenka ase basemia bamenyi kubwatuka chimbwa echo na koko igwana libaga omonto mwanya bantu igaganiri guturiti kumuna mwanya bantu gekobera mwanya bantu asinya sae etore nganeti igokato gosoma nonye ne Biblia ngotoereserere munana ki koito omonto mino negento kerekebe nje ngukwanira saba sibati barabake batware chimbwa chingi ya gucha saba gaka babo gekogera twatware chinkoro chiri bwango cyogokora ibintu bitali ebiya munanto basibati goikatole merrani na nditwaro bwanchani naende nasabira abangini abasibati abake baichase uongozi wa utu asengenjo yogosemani na ntumokerani na tutwaro bwanjani ogokea kwogosaruko mwana omonyaroka imiagusi negento bachengeire asikorende batebire neganetie chinkwana chia kirengaki eliogosirie embwege yatogekanire gwetwa ne chingaki kobwa mono chinga chito nchibwate mechando asabana abanyaroka bakobetererigwa gosarwa batanjeti ekyo nakitora tutaete gukana munantu wana utu asengenjo echenje tutaete korenta kurwa story twanyorire ngandi bwati ngenja asobogima bwaito ndibwati sababu asomobero ito nabeta keire ngari ngane ligari tikibwe egere gusiye ito ntokona gosomwa atore igoro ase ogosara abana baiseke abona rwo sabanga tokoro umukimono ebyombe byonsi bire ase orongo rwa gusi tokoro umukyo monene mono asogokeya inambe yakorekana ngagere igoro asogosara kwa abana baita baiseke inamba tosomwe inambere nse nonye toraso motienyi bwe meyega motienyi 12 omwaka bwa 2023 ninge byombe aho bigendete kobeka bene amalio giabo igoria chingana au ase binyoro ase kyabwa ngo yekere kyombe gia Tabaka ward uongozi wa utu ubesokira na kugikeli bokongo ngane erengete ogosara kwa mwana omoiseke mono asomotienyi 12 ko reporteria Ndizi TV ko ruchinse mo cha Bosonge county ya Kisii Erietariane